wat God se woord. Kom staan hier met my ouderling. Amen. Geef hom net so 'n mic. Halleluja. So ek is vanaand vir die Here bly die waar is. Namhlanje uNkulunkulu ndiyabulela pha kuye. Om vanaand eerstens die onsigbare Heilige Gees Namhlanje umoya ongcwele te begroet in die geseënde naam van die Here. ubulisa ngegama laka Yesu. Ek groet vanaand prys die Here my oorsiener apostel en sy vrou. Ndibulisa usinere apostle nomfazi wakhe. Ek groet vanaand ons pastore teenwoordig Ndibulisa abafundisi bami babekhona apha namhlanje. met hulle vrouens. Nabafazi babo. Ons evangelis wat die diens lei met sy vrou. Uevangelist nomfazi wakhe lo yenzela beyicawe namhlanje. Amen. Malibongwe. Ek groet vanaand elke man van die Here. Ndibulisa yonke into wekawe. Indoda. Elke vrou van die Here. Umfazi wekawe. Elkeen wat vanaand die is. Bonke balapha. My vrou is gegroet Umfazi wami ndambulisa. aan die beminde naam van die Ngegama Here. laka Jesu. Amen. Amen. Gee die Here so 'n prys. Ndikunkulunkulu sandla. Gee die Here so 'n prys. Ndikunkulunkulu sandla. Soos is vanaand hier diebaar is, Namhlanje silapha abantu. vir niks ander rede Bande ngenye nto. as om net vir u te kom vertel Uzotho pha kuwe. dat die Here red nog uNkulunkulu uyasindisa. en die Here verlos nog. uNkulunkulu uyakhupha. Ek glo vanaand prys die Here. Ndiyabhiliva namhlanje malibongwe. Net daar waar jy staan of sit Phawume khona ngoba phawuhlele khona. in jou voorkamer, Pha ekamereni yakho eforisini. binne in jou kombuis, Pha ekitchen. waar jy ook al mag jou bevind. Pha ube khona. Ek glo vanaand prys die Here Ndiyabhiliva namhlanje. dat die Here vanaand omstandighede uNkulunkulu namhlanje uzolungisa into zakho. sal verander. Uzozilungisa. Ek weet dat daar niks onmoontlik is Ayazi akho into phandle koNkulunkulu. vir die Here nie. koNkulunkulu. Amen. Amen. Gee die Here prys. uNkulunkulu sandla. Halleluja. Halleluja. So vanaand prys die Here, ons het nie gekom om jou sleg te sê nie, Namhlanje sisa apha ebusuku uzotsho kakubi pha kuwe. of om vir jou stink in te vertel nie. Zokuthathela into zimbi. Maar ons bring vanaand vir jou Christus, Ndikuzisela uNkulunkulu. die ware helper. Inyaniso. Amen. Amen. Prys die Here. Malibongwe. Ek wil hê jy moet gemaklik voel vanaand. Ndifuna ufile ube ngcono. As jy vanaand voel jy pyn in jou liggaam, Ufile nepeyini emzimbeni wakho. kom staan net so 'n bietjie nader, Osondela apha. sodat God se krag uNkulunkulu wabe khona. jou net so vir 'n oomblik kan aanraak. Akwazi ukubamba ngentyashane. Dis een ding van die Here. Into enye yakaNkulunkulu. Hy soek nie uit wie jy is nie. Akafuni ngubani. Hy stel ook nie belang wie jy is nie. Akawali ngubani. Hy stel nie belang wat jy besit nie. Akawali unentoni. Maar as die Here 'n plan het met jou lewe, Uneplani nempilo dan bewystel hy jou werk nemsebenzini wakho. om by jou uit te kom. Uphume. Gee die Here prys. Siyasanda. Malibongwe. Oh, Hallelujah. Malibongwe ngemalaka Yesu. so ek wil hê jy moet die persoon langs aan jou so tik en sê, Ndifuna utsho ukutuka kwabo uthi dan sê jy vir hom, ruk jou reg. isilungise. Ek wil hê jy moet die ha nie. Akufuna uthi ha ha ha. Sê vir hom of haar ruk Ngitsho pha kuye. jou reg. Ilungise.
Jesu. Halleluja. Halleluja. Ek glo daaraan om amens te sê. Ja believe kutsho amen. Evangelis, die amens het die vermoë om jou binnendele van jou mag aan die brand te steek. Evangelis amen ulungise ngapha phakathi kwakho. Jy kan in arthritis gedompel is. Nobone arthritis. Jy kan 'n suikerleier is. Nobone swigir. Jy kan koud het. Nobone gout. Maar kom ek sê vir jou, wanneer jy net begin te sê amen, Imletho phakoni ukuthi amen. dan voel jy die warmte wat van binne af uitspoel. Uzoba mshushu phuma phakathi. En die God van die hemel Unkulunkulu wephezulu. en die vermoë om siekte te breek en in jou prys. Halleluja. Ek wil hê vanaand prys die Here terwyl die woord van die Here aan ons voor Ndifuna namhlanje ilizwi lizophuma. gebring gaan word, evangelis. Ilizwi lizophuma evangelis. Amen. Amen. So vanaand prys die Here die woord van die Here Namhla ebusuku namhlanje elizwi lakaNkulunkulu. terwyl ons dit gaan lees in Matteus Izosifunda pha kuMateyu. Matteus 11 Mateyu 11 versie 28. verse 28. Matteus Mateyu 11 11 versie 28. verse 28. Die woord van die Here sê, kom na my toe, Ilizwi lakaJesu lithi yiza pha kum. almal wat vermoeid Bonke banengxaki. en belas is, Banengxaki ezininzi. en ek Mna sal vir julle rus gee. ndizonika ukuphumla. Ek voel ek moet dit weer lees. Ndifila ndiphinda ndifunde. Kom na my toe, Yizani pha kum. almal Bonke wat vermoeid banengxaki en belas is, nezinye izinto. en ek Mna sal vir julle rus gee. ndizonika ukuphumla. Mag die Here sy voorgeleesde woord sê. Unkulunkulu Kom ons gee die Here so wonderlike prys. banike isandla. Gee maar 'n klap die babas. Ndazimnike isandla abantu. So ek gaan vanaand baie stadig preek, Namhlanje ngizothetha kancinci. sodat almal kan verstaan die woord van die Here. Abantu bakwazi ukuva ilizwi lakaNkulunkulu. Want ek het 'n trailer vanaand aan. Ndinetrailer namhlanje. En wanneer jy 'n trailer aan het, dan kan jy mos maar nou nie vinnig ry nie. Even netrailer akwazi ukubaleka kakhulu. Gee die Here prys. Nike isandla uNkulunkulu. Halleluja. Die woord van die Here is ja, Ilizwi lakaNkulunkulu lithi ewe. en die woord van die Here is amen. Ilizwi lakaNkulunkulu lithi amen. As ek vanaand moet preek, If ndifane ndishumayele namhlanje. dan gaan ek vanaand vir jou vertel en vanaand vir jou sê Ndizochazela nditsho pha kuwe. dat jy kan oorbegin. Uyakwazi uqala ecaleni. Ek voel vanaand ek moet dit vir jou sê, liewe broer, Ndiyafila namhlanje nditsho pha ubhuti wami. liewe suster, Usista wami. jy kan oorbegin. Ndiyakwazi uqala ecaleni. Ek weet die wêreld het jou laat glo Ndiyayazi umhlaba uyenza ubilive. dat jy nie weer oor kan begin nie. Akwazi uqala ecaleni. Die verdrukking van die lewe Impikisano yampilo het jou laat glo iyenza ubilive. dat jy nie weer oor kan begin nie. Akwazi uqala ecaleni. Die plesier van die lewe Nathi womhlaba wil jou laat glo uyenza ubilive. dat jy nie weer oor kan begin nie. Akwazi uqala ecaleni. Die pyniging van die wêreld Into zemhlaba wil jou laat glo zifuna ubilive. dat jy nie weer oor kan begin nie. Akwazi uqala ecaleni. Maar ek wil vanaand vir jou sê Ufuna uthi phambi namhlanje. dat jy kan oorbegin. Ndiyakazi uqala ecaleni. En geen iemand wat omstandighede Aparte ngezinto. jy gedompel is nie. Ibuyeabulando kwa Maar jy kan uyakwazi oorbegin. namhlanje.
mensen bakhona abantu baninzi wat aan diepe teleurstelling zit. banebhakunto ezimbi Wat gedepressief voel. bafilayo baphithakaba bahlaba basendaweni En dat je gloeit. uyabelieve Dat je niet weer oor kan beginnen. akwazi uqala ecaleni Je hebt bij zoveel plekken je CV's ingehandigd. ufake isivi zam phaa kwendawo ezininzi En je hebt bij die punt gekomen. uze phaa kulaa ndawo Dat je op jezelf gezegd. ewuthile uthi Dat je gaat niet meer CV's aangeven. ndizakuphinda ndifake isivi Maar vandaag wil ik jou zeggen. okanye ndifuna utsho phaa Jij kan oor beginnen. uyakwazi uqala ecaleni Hoe die laat die wereld zo laat gloeien. uzayenza umhlaba ubhilive Dat je een failure is niet. uyilusa Jij is niet akwayiyo een failure niet. azoyifife Hier is zo'n prijs. unkulunkulu sanya Hier is een prijs. unkulunkulu sanya Oh yes. yebo Oh, hier mijn prijs. sanya Ik weet, ndithi daar was zoveel mensen in de Bijbel. bantu baninzi ebhayibhilini Wat in verschillende omstandigheden gaan. baneengxaki ezihlukahlukaneyo Vrouw van die vrouw wat een 12 jaar aan bloedvloem geleden. kuza kwabafazi abahleli iminyaka esimamabhedi Zij hadden in zoveel dokters gegaan. abapha kudinga zininzi En bij het punt gekomen om moed op te geven. abaze phaa kulaa nto uyeke yonke nto Maar op een morgen, but namhlanje toen stapt Jezus. wangena kwaza Ja, unkulunkulu en bij jou zei je kan oor begint. ndifuna utyobaba yakwazi uqala ecaleni Wanneer dat je man jou te leren, maar wat je te leren gesteld hebt. uzoyenza indoda yakho En je ikuyeva voelt je kan niet meer oor beginnen. yaphinde yakwazi uqala ecaleni Die Bijbel zei Jeremia. baninithi phaa kwijeremiya Dan ik weet wat de gedachtes. yayazi umonde Ik kan gaande je koesteren. Hij zei niet gedachtes van onheil, maar gedachtes over je hoopvolle toekomst. Jij kan. iyakwazi Ik wil helemaal niet voor broer, ik wil helemaal niet voor mijn broer. Jij kan oor begint. iyakwazi uqala ecaleni Jij kan oor begint. iyakwazi uqaleni Of vanavond viel zijn mama. namhlanje mama Rak jou recht. ilungise Trek jou recht. isilungise Pas zo op. ijonge Haak jou achter elkaar. inxibe kakuhle En zeg voor jezelf. itsho phaa kuwe Ja, vandaag af. suka namhlanje Gaat het oor begint. uqala ecaleni Geen over wie wat zei niet. yadinendabukuthi Maar daar de boodschap uitgegaan. ilizwi liphumile Dat zei jij kan. into uyakwazi Jij kan. uyakwazi Jij kan. Jullie hebben een prijs. Kasi nang kaniyara. into yakankulunkulu enye En hierdie woord van vanavond. elizwi lanamhlanje Hij maakt die melding in zekere areas. itsho phaa kwenye ndawe Hij zei die zekere mensen. ayipha kwenye abanye bantu Hij zoekt die rijke zich. abafuni bantu banemali Hij praat niet net van die talents niet. athethi ngamakhalate Hij zei niet net die Xhosas niet. athethi ngabantu Hij bamnyama zei niet net die Zulus niet. athethi ngamazulu Hij zei niet net die Japaneses athethi niet. ngamajapanisi Maar het woord van de Heer zei. ilizwi lakankulunkulu Hij zei allemaal. bonke Van Planetes. abanenxeke Van Palasses. Hij zei kom naar mij toe. yathi phaa kumi En ik zal jullie rust geven. ike phumula balibongwe halleluja Halleluja. halleluja Nou, je van jou zo aan. Kijk. intotsho phaa kujonga Je kijkt verleden zo aan. ujonga uleyde nje Immers met die woorden. Dan zie je hoe mensen van de straten lopen. ubona abantu apha endleleni
Jy sien hoe mense uyabona abantu verby die kerk loop. badlula ecaweni. Jy sien hoe mense verby Uyabona abantu badlulayo die open ligte loop. op lig. Maar kom ek sê vanaand vir jou, Ndithi namhlanje daar sal die mense, bakhona abanye abantu jong mense, abancinci wat potentiaal het. banenxake, Jong mense, abantu bancinci wat 'n vreugdevolle lewe het. banempilo Wat eninzi, onrustig is. abanendawo yokuhlala, Hulle het die rus van hulle siele nie. abanendawo obuphilo babo, Hulle kan nie tot stilstand kom nie. abakwazi uzihamba kule ndawo bame endaweni enye, Hulle is op soek na iets, bafune into maar hulle kan dit nie vind nie. abakwazi uyithola. Hooglied sê, Impula uthi ek het gedwaal izile op die strate. ezindlela Ek het gesoek ndibikhangela na my siel bemyndig. umntu wami Ek het hom nie gevind nie. andimthole Maar by die kruis aphezulwini ontmoet ek. zodibana naye. Jy kan Uyakwazi oorbegin. uqaleni. Maar vanaand wil jou sê, Ndifuna utsho phaa kuwe liewe broer, ubhuti wami, jy wat vanaand daar staan in die donkerte, wena emnyameni jy kan oorbegin. uyakwazi uqala ecaleni. Stel nie belang wie jy is nie. Akwazi ukubani, Stel nie belang wat jy besit nie. akwazi Ek unentoni. is hier om vir jou te sê, Ndifuna utsho phaa kuwe dat jy kan oorbegin. uyakwazi uqala ecaleni. Verdrukking lyk soos van 'n aard, Itakane efana nomhlaba, dat daar geen hoop is nie. iba khona into Oktober is vanaand hier, Oktober khona om namhlanje. vir jou te sê, Azotsho phaa kuwe jy kan oorbegin. uyakwazi uqaleni. Die kalvreter, hy loop van die voordeur ihamba endlini tot die agterste deur. emhlabeni In elke kamer van jou huis endlini yakho het die kalvreter lento sy plek ingeneem. ingene indawo nayo. En daar is mense Bakhona abantu wat dink jy is getroor. bacinga umuntu Ek wil jou sê, jy's nie getroor nie. kabubenze into Dis die krag van God zakankulunkulu wat vanaand hier is, ekhona wat namhlanje. jou onrustig maak. Uyakwazi Hy roep jou tot uyaphinda vanaand. iza namhlanje. Jy wat bemoeid is Wena unento en belas is, isani gee op is. nikesandla uNkulunkulu. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ukuqala ecaleni. You can start over Uyakwazi ecaleni. again. Hallelujah. Haleluya. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ecaleni. Die kerk het jou seer gemaak. Noma ube nento ebuhlungu. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ecaleni. Jou man het jou seer gemaak. Into yakho iyenze into ebuhlungu. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ukuqala ecaleni. Jou ouers het jou seer gemaak. Abazali bakho bayenze into ebuhlungu. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ukuqala ecaleni. Jy kan. Oh, jy kan. Uyakwazi. Sien jy wat gebeur? Uyabona Wanneer die krag van God sy piek wil bereik, dan is die Satan sy soldate uit. Halleluja, ek word nie gedistap. Die enige vinde nie. Here prys U. Rabasata rabasete. Ribabapande ribosoto robosete. Rakende rebapande rabababande rabasete. Rikende rabababande rabasete. Here a donkey, here a donkey, here a donkey. Here for price, here for price. nikesandla. Jy kan oorbegin. Uyakwazi ukuqala ecaleni. You
Bayazi, Evangelist, evangelist, video profound sal Ja. het wees. yakwazi ukuqalela. Ten spyte van in watter bediening jy behoort. Noma babonke ikawe. Ten spyte van wie jou leier is. Noma ngubani umfundisi wakho. Ten spyte wat se kelse jy is. Noma uthetha ntoni. Maar wanneer daar 'n veld tog geloods vol, Ibe kukhona into efana namhlanje. dan moet jy so van 'n aard is. Ubani benamhlaba. Dat jy nie worry wie se bediening dit is nie. Awuqaqale ngebe into yakabani. Al wat jy weet, Into yaziyo. die mense wat daar geraas maak, Abantu abaye banqolayo phaa. dis ook kinders van die Here. Abantwana bakaNkulunkulu. Halleluja. Oh, ek wil hê mense, jy moet nie worry nie. Umuntu bantu worry. Jy moet nie bekommerd is nie. worry. Die Here is vanaand hier uNkulunkulu khona namhlanje. met sy heilige gees. Moya ngcwele. Hy wil jou lot verander. Ukulungisa into zakho. Hy wil jou omstandighede Ingxaki zakho. van God verander. Ukulungisa. Hy's vanaand hier. Ukhona namhlanje. Jy kan weer begin. Uyakwazi uqala eqaleni. Die Here prys. Nike isandla. Gee hom 'n prys. uNkulunkulu isandla. Jy kan weer begin. Uyakwazi uqala eqaleni. Jy kan. Uyakwazi. Jy kan. Ek wil hê jy moet daar staan. Ufuna uqale namhlanje. Praat vir my nader, ja. Praat vir my, gaan jou roep daar. Hulle wat daar in die donker te staan, ek kan jou nie sien nie. One bahleli abemnyameni. Staan so 'n bietjie nader. Sondelani. Kom staan so 'n bietjie nader. Sondelani. Die Here is vanaand hier. uNkulunkulu ukhona namhlanje. Jy wat vanaand voel, Wena ivu uyava. jy het nie waar nie om nader te staan nie. Afuna uza apha namhlanje. Dis ook okay. Kulungile. Maar vanaand is die Here hier. Namhlanje uNkulunkulu ukhona apha. Vir jou wat slapelose Wena nagte. kwazi ulala ebusuku. Vir jou wat voel jy te gelos, jy hart op die Wena hele ivu dag. wayotokoloshi uyabaleka Jy het busuku. slapelose nagte. Akwazi ulala ebusuku bonke. Jy's onrustig op jou bed. Ivu sebhedini akwazi ulala. Jou voorvaders Abantu abakuqaleni het 'n kus op jou gelos. bayekela nto phaa kuwe. En dat kus agtervolg jou al vir jare. Laa nto sakulandela minyaka yonke. Vanaand is die Here hier Namhlanje uNkulunkulu ukhona apha. om elke generational kus Yonke into zemhlabeni te verpletter, asiphelise, om dit uit te brand, asitshise, om dit uit te roei. asigxothe. Die God van die hemel uNkulunkulu is wasezulwini vanaand hier. khona namhlanje ebusuku. Jy kan oorbegin. Uyakwazi uqala ecaleni. Jy kan. Uyakwazi uqala ecaleni. Jy kan. Uyakwazi ecaleni. Vra vir die vrou Uzomfazi wat in 18 jaar ominyaka 18 in krankheid abagula gelewe het. abahamba njalo Vir 18 jaar was hy in mekaar. abahamba nje iminyaka 18 Maar na 18 jaar, emva ko-18 iminyaka 18 toe kom die Here. waza uNkulunkulu. As jy die geskiedenis lees van daai woord, Iva la history yala nto die eerste gesig wat daai vrou gesien het, into yokuqala ayibonileyo na 18 jaar, emva kweminyaka 18 was die gesig van Jesus. ukubona uNkulunkulu. Vir 18 jaar Iminyaka 18 het sy mense gerecognize abayazi abantu aan hulle se voete. enyawo zabo. Maar na 18 jaar, Emva kweminyaka toe 18 Jesus kom, tetime uNkulunkulu azayo. die Here sê vrou, Tetime uNkulunkulu athi mfazi jy's van jou krankheid uyekile as jy phaa verlos. uyekile phaa Die kwezento zakho. geskiedenis sê toe sy oprig, Tetime die eerste gesig wat sy sien, was die gesig van abona Jesus. uNkulunkulu isandla sakaNkulunkulu.
Jy kan oorbegin. Uyakwazi uqala ecaleni. Jy het mense se stemme net geluister. Ukuva nje abantu bakhethayo. Jy het mense net gerecognize Ubuntoka abantu aan hulle se voete. enyaweni zabo. Maar vanavond wil ik jou motiveren, mama. Okanye ndifuna ujopha umama. Als je vanavond luistert naar Gods woord, Uva lendlela kaNkulunkulu. wil ik jou zeggen vanavond, je moet niet bang of schamen. Uzoyika ube Kom vanavond. izonde. Zeg hier vanavond, hardop ik. uNkulunkulu ndiyabaleka. Ik hardop vanavond. Ndiyabaleka namhlanje. Naar u toe. Akuwe uNkulunkulu. Vanavond, Namhlanje. vandaag, Eminyeme. van weken, Iintsuku. van jaren. Iminyaka. Heb ik geluisterd Iviva. naar vreemde stemmen. Ezinye emazwi. Maar vanavond, Namhlanje. zei die Bijbel, iBhayibheli ithi allemaal bonke wat vermoeid banengxaki en belast is, bayekiswe kom naar mij toe. Ik wil jou rust geven. ndifuna unika Ik umphumlo wil jou rust geven. Ik wil jou rust geven. Die Heer is vanavond hier uNkulunkulu unokhona namhlanje om jou te helpen. uzokuncedisa. Je kan oorbegin. Uyakwazi uqala ecaleni. Ik weet van zoveel kleine mensen. Ndiyayazi abantu babaninzi, Zoveel kleine mensen. abantu baninzi Waar ik van weet. bandibaziyo Wat ik vanavond kan getuigen. bakwazi uthetha ngabo, Wat ik van weet van die product. bandiyazi ngento zabo, Van wat die Heer kan doen. lento uNkulunkulu bayenzile. Sister Lana. Sestelana Die Heer zoekt je. uyesu Hij zoekt akafuni je pracht en pracht. akafuni into ezintle, Die Heer zoekt je jouw rijkdom. akafuni imali yakho, Die Heer zoekt je, hij stelt je belang hoeveel mensen jij blijft. akananento uhlala undozi akanani, Die Heer stelt je belang hoeveel salaris jij per maand verdient. akananento uhola imali Al engakanani. wat God aan belang stelt. Into uNkulunkulu ayifunayo Als jouw ziel. impilo yakho. Maar de Bijbel zegt die ziel wat zondig. iBhayibheli ithi impilo yakho yenze Die moet isono zekerlijk sterven. izofa. Maar die Bijbel zegt wie mij gevonden heeft. iBhayibheli ithi nophonfu Hij heeft een leven opgevonden. nempilo. Die Heer is vanavond hier. uNkulunkulu khona Yes, luister naar mij. imamelayo. Die Heer is vanavond hier. Ukhona uNkulunkulu Hij stapt vanavond in Leiden. aphelethini Hij stapt in de straten. aphendleleni, En hij is op zoek uyafuna naar jou. wena. Jij kan oorbegin. Uyakwazi uqala ecaleni, Jij kan oorbegin. uyakwazi ukuba iqala Jij ecaleni, kan oorbegin. Nee. uyakwazi ukuba De ecaleni. Heer prijs. Nika uNkulunkulu Geef de Heer sandla, prijs. nika uNkulunkulu sandla. En we vanavond klaar maken met mijn woord. Ufuna ugqiba ngelizwi lami ebusuku namhlanje. En we vanavond voor jou vragen. Ndifuna ukubuza, De woord van de Heer is zo duidelijk. ilizwi likaNkulunkulu livulekile. Ons allemaal het gehoord. Sonke sifile. Vanavond die woord van de Heer tot jou gepraat. Namhlanje ilizwi lithethe nawe. En we vanavond voor jou Ndifuna utsho, uitdaag. ndifuna utiza. Vanavond voor jou te vragen, lieve zuster. Ndithe phaa Wil je die kusista vanavond omdraaien? afuna ujika. Broer, Broer, wil je die vanavond omdraaien? afuna ujika. Denk je niet Awucingi dat die woord vanavond samen met jou gepraat heeft? ilizwi lithethe nawe namhlanje ebusuku. Om voor jou te zeggen dat jij kan oorbegin. Lithi uyakwazi ukuqala ecaleni. Woord van de Heer zegt, Ilizwi lithi de loon van die zonde, into dat is de dood. okufa, Maar die genadegave into van yokuphila Christus onkulunkulu, is de eeuwige leven. ukuphila okuphilayo. Wil je niet vanavond omdraaien Afuna ujika en weer proberen? uqale. Wil je niet vanavond omdraaien en zeggen, ik ga weer proberen?
afuna utsho ndifuna ucalacale Yakas vanavond die unkulunkulu lapha met zijn redenen. nesandla sakhe zokuncedisa Ik wil vanavond naar mijn autocall toe gaan. ndifuna uthi autocall yami Terwijl we ons hier een lied gaan zingen. nathanda ukucula le ngoma Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. O Heer. Wat van jou vanavond? Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. O Heer. Ik wil vanavond, ik wil dat je me luistert naar die lied. Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. Je verander mijn leven. O Heer. De Heer kan jouw leven veranderen, wat van jou vanavond. Je verander. Kom ik wel voor jou uitdaag vanavond. Kom vanavond. Als je vanavond voelt je het gebed nodig, kom ik wil voor jou. Je verander. Jesus. Ik wil voor jou bid vanavond, zuster, broer. De rabbi is nou in je voelt, halleluja, die vertrekken van je leven. Ik wil voor jou bid. Die verander mijn leven. Die verander mijn leven. Wie zal het tweede in wees? Wie zal het tweede in wees? Jij kan weer begin. Ja, Lenny, jij kan weer begin. Lieve mama, jij kan weer begin.